olen Janek ja ilusa ilma puhul tulime siia Tallinna lahe äärde linde vaatlema koos ornitoloog Arnega. Üks linnuliik, keda ma väga soovin, et me täna siit üles leiame, võiks öelda tema koht isegi, et ta oleks sel juhul päevastaar või päevanael. Tema nimi on Aul. Aul on tänavu valitud Eesti aasta linnuks. Aga vaatame siis, kes meil siin on. Nii. Meil on siin üldiselt tubekajakaid, paarkümmend lindu ja mõned naerukajakaid ja need pruunid on seal sõtkad. Siit paistab ju Pirita ja Pirital on luiged. Tegelikult veelinde talvel ei tohi üldse toita. Üldistatud jah, need ei ole vaja toita, nad ei vaja seda. Me ise soovime neile seda abi anda, aga tegelikult need ei vaja seda. Ainus olukord, kui on vaja toita, on siis, kui me oleme nad juba siia jätnud oma toitmisega. Meil on väga külm, veekogud jäätuvad ja siis ei tuleks neil anda mitte saia, vaid erinevad juurikaid, riivitud kapsast, toite, mis sarnanevad nende loodusliku toiduga. Oho, ma näen ühte lindu, kes ei ole kajakas. No nii, kas mina leian teda ka üles? Kindlasti. Selleks, et sellest oleks teadusele kasu ja ka, miks me teadust teeme, lindudele kasu, selleks paneme kõik kirja. Siit läheb see suurde rahvusvahelisse andmebaasi kohe ära. Hõbe kajakas esimene liik. No umbes 40 ikka. Umbes 40. See on täitsa okei, et me panemegi siis 40, sest tega võis olla 39 ja võis olla 41. Nii, naerukajakad palju said? Neid oli täitsa, mingi 10 paiku vist. Nii, aga Aul, kuidas jääb? Üks. Aga üksikud linnud tulevad ikka uudistama, nii et paneme siit ilusti kirja. Nägime aastalinnu ära. Tänane päev võib lugeda korda läinuks. Ma arvan ka.